Mine myötä. Mine myötä. Siinä on kuiv nyt. Sä teet rada. Okei. Okay. No, okei, okay, nyt läks märjaks, aga vahepeal oli kuiv.
lähme alla välja, jah? No. Mine ees. Ikka juba täis sahverfest. Mine ees. Jah, jah. Kuule, kui kuivaks läks, oli päris mõnus juba. Mul GoPro käis, et tuli vaja sinust ikka mööda saada. Siit saab veel natuke alla. Näed, mandariinid on auinaks sul. Restaurant. Selles sõris, näed, minna võtta ise. Päris kaunis on siin. Tuled jah käed, siit ta pärase maantarattaga laskujune. Graveliga oli kui nii hea. See püstisemas asundis.